artiklit , et need seal rääkisid , promovad seda jumala surnu asja seal . et mõte oli küll selline , et võtame vaimujoogid sisse ja ma tulen hea meelega , et klapite mind kohale viimiseks ja olete seal normaalseks kambaks koos , et lähme teeme need asjad korda seal , et need inimesed , kes niisugust asja räägivad , et telekas küll kõvad rääkima , aga lähme nüüd kohale , vaatame siis , et kuidas nad oma asja usuvad nagu . et muidu siin vaimujõud ju kasvab kui niisuguse väärvaimujõud , kus arvab , et mingid asjad on ja noh , polegi seal ja siis nad niimoodi ju kanduvad väärale poolele veel rohkem kiiremini . et on vaja teatavaks teha , et teatud asjad rääkimisel on tagajärjed . sa pead tõele vastutust andma . ja siis muidugi tuleb eeldada , et kriminaalid siis samamoodi võivad ikka ka käituma hakata , aga ka nende seas on mõistlik , ega nad ei ole kõik ega robotid seal siis . et jah . mu küsimus siis oli , et kas siin on veel elusaid kristlasi või no saame kamba kokku või ei saa , et see Sierraga seid maha kohe nagu muidu , mis siin toimub nagu .